ki ka debe tanbe paga Ma J-Rex dja flaba É fanatismu di nhos fans ki tene nhos ta faze merda Pur isu es ta ben limpa nhos restu oras ki N kaba Ki si di prosimu bes nhos kre manda-m baras Nhos manda-m di sabon Pamodi N ta bati rixu ki mi na sportason Nen N pa na anus 95. Mo ki bai go pessoal, tudo tranquilo? Ta spera ma sim. Li é Anilton Levy e bu sta na bu canal preferido. Nton ba ta poi gosto, participa na comentario e fala um pouco di assunto ki nu traze nhos li hoje. Dipos di cerca 9 mes di silêncio, tudo indica ma Wise Henrique dja sta di volta. Nu ta recorda ma si ultimo tema ben ku nomi Nhas Gritos, un música ki causa txeu polémica sima kes otus música ki el lansaba antes ki ta ben ku tema di un voz riba silêncio e Alex Évora. Wise Henrique sta di volta, novu tema ki ta ben ku nomi di Suicídio a Mão Letrada. Un múzika ki ta parse ma ten uns 6 bara pa X rapper. I kel ki N konsigi distaka é Mark Delman i Batchart. Mark Delman pamodi? Pamodi Mark Delman tinha lansadu un tema ki ta ben ku nomi di Pode Ben. Yeah, mostra nha som pum badiu dzel ta pra fiotura Baz, yeah, agora um kid mata beat na featuring ku altura Baz, Ciclone. I nes tema e ta uza termu badiu i tu ndika ma Wise Henrique ka kurti di manera ki Mark Delman fazi es pregason. Nton, pur isu, nes novu tema e ta ben na stilu di Mark Delman i e supostamenti un risposta pa Pode Ben. Tudu razon di ka txoma bu irmon di kriolu i txomadu di badiu so pa pode umilhal. Ma bu ta paga pa kada palavra ki bu ta di boka tudu bes ki bu ta tenta ben ponu pa baxu. Si bu é amanti di rap kriolu, sertamenti bu sabe ma Batchart lansa resentimenti álbum Resilienti. I si bu sta distraídu, N ta dexa-u sabe li pa bu informa i ba diskubri es álbum na pájina di Batchart i konsumi-l i da bu opinion la. I un di kes faixa di kel tema ta ben ku nomi di Stril. Sangue de vrá família temos ki tenha sangue Se tem bu sangue es é bu família entre parentes. I pa alguns amantis di rap kel tema ta traze alguns bara pa Wise Henrique. Si pa alguns pode ser, pa Wise Henrique é un serteza i Tudu indika ma tanbê nes múzika el risponde un poku sobri kel tema en spisífiku. Nhos txeka. Ela para la, axu ti se di sukupira ta lansa mas algu ki igual mulher E fla si ti moskitu tem nha sangi axu ma nkoxi kel frazi la. Kes múzika ki N ka ta kre lansa. É asin ki Wise Henrique ta da inísiu a videoclip di es tema ki el grava djuntu ku si irmã. Un vídiu ben sinplis. Kasi i ta odja ma es poi múzika la ta toka i es ba ta akonpanha múzika enkuantu sa ta tokaba. I kuzê ki nhos atxa di kes txerinhu ki N traze nhos li? Si nhos kre diskubri más, na kanal di Wise Eric sta la tema pa nhos bai da nhos opinion. Será ki nhos ta kurti des levada di Wise Henrique nes múzika ou nhos ta prifiri tipu temátika di Alex Eva ou Sonhos na Bagagem, ki pa mi é un di kes múzika más fixi di Wise Henrique. E yap, kel-li era nobidadi ki N tinha li pa nhos, N ta spera ma nhos ta kurti. Nton, dja nhos sabe kual é, nhos partisipa na komentáriu, nhos partilha, nhos dexa mundu sabe ma nu sta pa li. One love.